pa Chingerezi pali mawu amene akuti history is the best teacher. Kuyambira 2000 dziko muno muna njala anthu amacha zikhawo za ntchire. That was the end of Bakiri Muluzi. 1990 to 1991 dziko muno muna njala. That was the end of Kamuzu Banda. 2005 kunabwera Bingu anachisa fertilizer, anthu anakola chimanga kwa khomo panasanduka mwana alirenji. Lero ngakhale mwana wang'ono mukamufunsa za Bingu amapereka ulemu. Munthawi yapita chimanga chinacho chipa anabwera chakwera ndikukweza chimanga kukweza fertilizer. Amalawi ndikumavutika nde amaimba nyimbo akuti waja Toliro ndikumayembekeza kuti Amalawi amuvotera. 16 September anaona zakuda munthu ameneyo anawatengera Malawi kumtoso. Sunga wine chisankho palibe president anawina chisankho ku Malawi kuno okweza chakudya. Akulu, let us learn from history. Taona anthu opsa mdziko muno pa dziko lapansi ku Africa. Jonas Savimbi sanali munthu wapo. Charles Taylor anapha anthu osiyanasiyana ogwisa ntchito anyamata azikwayi. Kodi lero ali kuti chenjezo kwa chinyamata musamagwisidwe ntchito pa zinthu zopusa. Mphamvu zingachuluke motani zimatha basi. Achimwendo Banda amene amakutumani anali ndi mphamvu nthawi imeneyo. Lero mukhoza kuona mmene akulirira. So please don't be used by politicians. Malawi Congress inakutumani pitani ku Lilongwe mukakhale anthu anakupasani ma 50,000. Lero akumangani mukulira bero ndalama zochuluka mamiliyoni. Mabanja anu akuvutika. Ubausa wonse watha osamasewera ndi lamulo. Mphamvu zingachuluke motani sungasewere ndi boma. Chakwera amayendesa boma kudalira tribalism amene akuti ayi achewa. That was his slogan. Ngakhale nduna zake zimabwera pa podium ndikumanya kuti ayi kumwerako sanalembesa ambiri kumpoto kuna tochepa kuma ifa achewa tilipo 14 million. Ndetaona zimene zachitika. Achewa omwewo avotera Professor Mutharika. Mupange cheki mavoti akunkhotakota Kasungu, Salima, even part of Lilongwe ndidetsa. Anthu ambiri kumchinji avotera Mutharika. President sangakweze katundu kukweza fertilizer ndikumadalira mtundu akuti tribalism. That is nonsense. Dziko la Malawi kuyambira kalekale timakhala limodzi. Alomwe, Angoni, Achewa, Atumbuka, Ayawo ndi mitundu ina timakhala limodzi. Kudowa ngoma adowa ma MP ama Congress Party anthu awakani avota independent. Dziko lonse la Malawi lasankha Professor Mutharika. Next time ndikupempheni mukamachita campaign musanene za mitundu. Taona anthu akumpoto ena motsogozedwa ndi Frank Mwenefumbo akulimbikitsa tsankho dziko muno. Northern Bloc. What is Northern Bloc? What is Northern Bloc? Zimenezi ndi zimene tikukana dziko muno. Komanso Northern Bloc imeneyi inayamba pa campaign. Itayamba munali Akhumbo Kajali anatuluka kupita kwa Joyce Banda. Mwenefumbo andika chipani kake NTP. Northern Bloc inatha before election. UTM inakana Northern Bloc. Ndelero oti tikufuna kusankha first deputy speaker akutenga Gaston Zumala wa UTM akuti ayi ameneyi is one of the Northern Bloc. What is that?